Salut al ĉiuj, jen vi dir via dio kaj hodiaŭ nokte mi volas paroli pri kulturaj diferencoj precipe kiam rilatas al geedziĝo inter paro kiu estas el diversaj kulturoj. Ekzemple, mi estas el Aŭstralio kaj mia edzino estas el Ĉinio, do kompreneble niaj kulturoj estas tute apartaj malsamaj. Kaj mi antaŭ longe edziĝis al ŝi kaj mi memoras ke Anto ol mi edziĝis al ŝi, mi eltrovis ke la ĉina kulturo ankoraŭ ofte, preskaŭ ĉiam uzas dotojn. Do estas stranga por mi, ĉar en la okcidentaj kulturoj dotoj preskaŭ ne plu ekzistas, almenaŭ laŭ mia scio. Mi ne scias tute pri Eŭropo, ĉu dotoj ankoraŭ ekzistas tie, sed en Aŭstralio tute ne ekzistas. Kaj mi eltrovis ke en Ĉinio se Viro volas edziĝi al virino, lia familio preskaŭ ĉiam devas doni doton al la edzino, kaj tio precipe okazas per la aĉeto de apartamento aŭ domo aŭ almenaŭ la donado de granda sumo da mono al la nova edzino, por ke ŝi povas kun ŝia nova edzo aĉeti domon aŭ apartamenton. Kaj verŝajne ĝi ankoraŭ ekzistas, ĉar apartamentoj en Ĉinio estas multege kostaj. Vi devas elspezi tiom multe da mono, ĝi estas freneza. Ekzemple, apartamento ĉi tie en Sidnejo kostas preskaŭ la sama en Ĉinio, sed en Ĉinio la salajro estas multe pli malalta. Do mi povas vidi kial ĝi ankoraŭ ekzistas, sed antaŭ ol mi renkontiĝis kun mia edzino, mi tute ne scias ke ĝi ekzistis. Kaj kompreneble mi diris al mia edzino: "Nu, vi devas kompreni, ĉi tie en Aŭstralio dotoj ne plu ekzistas. Kelkfoje eble tre riĉaj gepatroj de iu aparta viro eble helpos aĉeti domon aŭ apartamenton por sia filino, sed tio ne vere tiom ofte okazas, kaj mia familio estas ege malriĉa. Kaj mi memoras ke dum nia nupto ili fakte donis iom da mono, sed ĝi estas pli ol $1,000, kaj por tiu granda sumo vi povas aĉeti eble sofon kun kelkaj seĝoj kaj tio plu. Ne povas aĉeti tiom multe, do vi certe ne povas aĉeti apartamenton. Kaj mi jam diris al mia edzino: "Ne atendu ion ajn, ĉar tio ne ekzistas ĉi tie en Aŭstralio. Kaj mi scias ke ĝi estas granda parto de via kulturo, sed ĉi tie ne ekzistas. Vi volas edziĝi al blankulo, vi devas akcepti tion. Mi ne povas devigi miajn gepatrojn." Kaj ŝi kapjesis kaj diris: "Mi komprenas, mi komprenas." Sed foje al foje tiu kutimo ankoraŭ leviĝas en ŝiaj pensoj, ĉar kiam ni batalis pri diversaj aferoj, ŝi kelkfoje diras: "Nu, viaj gepatroj ne helpis mian familion, kial ili volas partopreni en nia vivo kaj tio plu kaj tio plu." Mi ne scias, ŝi simple plendas pri tio, kaj mi povas vidi ke ekstere ŝi diras nenion, sed interne ŝi tre malamas tion, ĉar por ŝi estas kvazaŭ ili malamas ŝin, miaj gepatroj malamas ŝin, ĉar la grandeco de via donaco, via doto al la edzino signifas en ĉiu kulturo kiom multe vi amas ŝin. Kaj kiam ŝi ricevas nenion, por ŝi ĝi estas preskaŭ ili ne amas ŝin. Kaj kompreneble, miaj gepatroj tre amas ŝin, sed ŝi ne povas tute kompreni tion. Kaj mi simple volas diskuti ĉi tiun temon, ĉar ĝi estas interesa por mi. Mi tute ne scias, ke dotoj ankoraŭ ekzistas en Ĉinio. Mi pensas, ke Ĉinio estas sufiĉe moderna lando, ĝi ne plu ekzistos tie, sed ŝajnas, ke ĝi ankoraŭ estas granda parto de la ĉina kulturo. Kaj nun mi scivolas, ĉu estas aliaj strangaj kutimoj, kiuj eble laŭ mi mortis antaŭ multege da jaroj, sed ankoraŭ ekzistas en apartaj landopartoj de la mondo. Kaj aŭ mondopartoj, ne gravas. Kaj eble vi povas, se vi spertis ilin mem, eble en viaj amrilatoj aŭ inter amikoj kaj tio plu, eble vi povas dividi tion kun mi, ĉar estas interesa temo, kaj kompreneble kiel esperantistoj
ni ĉiuj volas lerni pli pri la mondo mem, ĉar ni estas internacie pensantaj homoj, ĉu ne? Do jen ĉio, se vi ŝatis ĉi tiun filmeton, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo, kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi ŝtelos vian doton. Kai kiel ĉiam mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon kaj tiuj estas Adri, Timp, Alexander, Tollefsen, jzknuckles, Ludisto, Lupe, Margarita, Killpack, Robert, Nielsen, Robert, Poort, Sarah, SC, Shane, Powell, Kai, Tommy, Lindsley. Kai se vi volas donaci al mia kanalo por ke ĝi pliboniĝu estontecen, vi povas per la ligilo sube en mia priskribo.